Абжьааԥнеиԥш лусурҭатә ҭыԥ аҟны дыҟоуп лиубилеи аҽны 47 шықәса аԥсуа телехәаԥшра аус азызухьоу арежиссиор Заира Бигәааԥҳа. Иахьатәи амш гәылҭәаауп ажәаԥхақәеи азеиӷьашьарақәеи рыла. Лҩызцәа акыр шықәса аус лыцзухьоу иазааҭгылоит русеицуратә мшқәа, лҟазшьа ҷыдарақәа ртәы. Заира Михаил-иԥҳа бара аԥышәа змоу режиссиоруп. Аԥсуа телехәаԥшра аҿиара амҩа ианықәлаз, ашьақәгылара ианалагаз аахижьҭеи абраҟа ирацәаӡаны аус бухьеит. Убри аҟынтәи ԥышәа рацәоуп, аха уи адагьы убасҟан ибыцааиз агәыбылра, аусура агәыбылра иахьагьы, иахьанӡагьы ибымоуп. Убри агәыбылра ԥхьаҟа ибыцзар ҳҭахуп. Аҿар ацәааит, аиҳабыра шәнаскьа ҳәа ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ыҟаӡам, иҟаларангьы иҟаӡам, избанзар арҿиараҿы аԥышәа абаҩхатәра инаваргыланы аҵакы змоу ҟазшьоуп азыҳәаны. Бара бус бзиа ишыббо, абри аҿарацәа иахьа уаха абраҟа ҿыц иҳадаҳкыло аусура иааиуа, убас иазыҟазарц даараӡа исҭахуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы аӡәырҩы абиԥарақәа аус рыцлухьеит, лԥышәа рымалдахьеит Заира Михаил-иԥҳа, иахьа илхыҵит 70 шықәса, ааԥсара лықәӡам. 47 шықәса раԥхьа Аԥсны жәлар рзыҳәан ихҭыс дуны иҟалеит аԥсуа телехәаԥшра аартра. Убри нахыс Заира Бигәааԥҳаи сареи аусура ҳалагеит аԥсуа телехәаԥшраҿы. Заира дпрофессионалуп, арежиссиор, ажәабжьқәа, изакәызаалак аҭыхрақәа, атематикатә дырраҭарақәа, абарҭ зегьы Заира иахьа уажәраанӡагьы абра астудиа адагьы атематика адырраҭарақәа даара ирацәоуп иҟалҵахьоу. Иҟан иануадаҩыз, аамҭа ҳанҭагылаз, есымша аусура ҳақәын. Ҳара уажәгьы асабша мҽыша шәахьы ҳәа ус иҟаӡам ҳара ҳҿын аусура. Абри зегьы изхызгаз лоуп. Заира Бигәааԥҳа уи Аԥсны дыззымдыруа аӡә дыҟоуп ҳәагьы саҟам, избанзар убриаҟара ҩышықәса рыла абри ателехәаԥшра 50 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит, убри лара абри 50 шықәса рыҩныҵҟа иҟалҵаз адырраҭарақәа даара ирацәоуп, авторцәа ирацәаҩӡаны аус рыцлухьеит. Аԥсны ахы аҵыхәа адырраҭарақәа ахьымҩаԥылымгац, иахьҭылымхыц акагьы ыҟаӡам. Аԥсуа телехәаԥшра анаадырт раԥхьа иеиднакылаз аусзуҩцәа дырхыԥхьаӡалоуп Заира Бигәааԥҳа, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа, имааԥсо аӡә лакәны дрыԥхьаӡоит лҩызцәа. Алеишәа ҷыда лымоуп, аха диашаҳәаҩуп ҳәа азгәарҭоит ибзианы дыздыруа. 35 шықәса ҵуеит лареи сареи ус еицаҳуижьҭеи, зынӡа сқәыԥшӡан са санаанагаз ара. Даара иџьбароу, злеишәа цәгьоу ԥҳәызбоуп ҳәа сзеиҭарҳәахьан азын, даара сегьлыцәшәон, аиаша шәҭахызар. Иахьа уажәраанӡагьы дыԥҳәыс џьбароуп. Адунеихаан ушьҭахьҟа ацәгьа зымҳәо ԥҳәызбоуп. Акы угәамԥхозаргьы иуалҳәоит уҿаҿы. Илыцәгәаақәагьы рацәоуп, аха ҳа ҳлыцәгәааӡом. Абра астудиаҿы аус еицаҳуеижьҭеи, ҳацәгьеи ҳабзиеи, абра зегь ҳхаҳгахьеит. Аибашьра анцоз аума, уаха абри аҵх иҟаз ак ҭыхны ианааргалакгьы амонтаж ҟаҵаны, ашьыжь Бзыԥҭа ицаны, Пицунда ицаны, убрантәи акәын изыргоз, иҭаҩыз зегьы убрантәи акәын аефир шыҟалоз. Уи аибашьра ахьынӡацоз ицәан ҳәа уҳәар, ателехәаԥшраҿы Заира еиҳараӡак абри аматериал иааргоз зегьы итәаны, монтаж ҟаҵаны, это, аефир ахь ирышьҭуан. Аиҩызараҿоума, Заира дахувамгыло ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ианаҭахугьы дыџьбароуп. Ус уҟамзар, аус бзиангьы иуҩит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аԥсуа телехәаԥшра еснагь аџьабаа ацуп, аха иахьа уажәраанӡа лара илыллыршеит дызҿу аус амаҵ ламысцқьала аура. Заира бзиа, Заира џьбара. Заира, шәхаки лабаки шырҳәо еиԥш, зегьы злоу, ԥышәа бзиа змоу, режиссиор бзиа, ирацәаны аус быцзухьеит сара хаҭала. Ибыцухьоу рацәаҩуп, бызҭаху рацәаҩуп, аус буцура иаҳәогьы рацәаҩуп. Акыр шықәса аԥсуа телехәаԥшра багымхааит, абра бара бԥышәа аҿар ирымабдо, убыс аамҭа ирацәаны имҩаԥыбгааит. Зусура бзиа избоу, иагхарызеи ҳәа ацклаԥшра ду аҭаны иазнеиуа Заира Бигәааԥҳа ателехәаԥшра апроектқәа акыр режиссиорс дрымоуп, лусура ласуп, илахҿыхуп. Аԥсуа телехәаԥшра аҩбатәи лыҩнеиԥш дазыҟоуп, аус лыцызуа лҭаацәара иалҵыз реиԥш дрыхәаԥшуеит. Абас ҳаҭыр сықәҵан шәахьсыхцәажәаз, сшыҟаҵәҟьаз ахьышәҳәаз, даара сгәы иахәеит. Даара сгәы иахәеит. Агәабзиара Анцәа исиҭар, иҵегь аус зурц сҭахуп, иҵегь сшәыдгылазарц сҭахуп, сԥышәа шәымазарц сҭахуп, зегьы иҭабуп идуӡӡаны. 70 шықәса маҷӡам, арҿиара знапы алаку изын иагьырацәам. Аԥхьаҟа аусура агәыӷра адызҳәало, сааԥсеит ажәа зжәар иалам, лҩызцәа рыгәҭа аҟазаара насыԥ дуны илыԥхьаӡоит. Алхас Ԥсардиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.